Асқы саймандығы пазал чөбінің кічі қалары қазына программаларыны кірпарып, қалғын жүчілерді малсанын иледі үскіріпскен. Аны сұлтанды малырны вакцинация кері чөрімінді февраль айдың оқ басталған. Иди көрілген пөгін қостыры, бұ ал чөбінді бічке керілген 3200 мал 5000 қой пазы 600 жылғы сынықты ешті бізерге керек болар. 9 майыз оны жет біріз біз. Февраль айды оқ бастасы мен еті. Ақтардың бастасы. Но жоқ керек, мал пістің мұнды қасық всегда, немі, ненде жылды оқымарым, ағырысық менде, қалғын жылы артылы ақтардың слушной болезнен ағырысық. Бүгінгі күнді малырға Сибирьдегі язвадан, эмкадан, базы қашықтан тоғыр емнер тұрғызылшалар. Танықтер керек, қайдығда селіктер болса, қазына ол кереке қайығына бірде постпан. Анан арда пісті мал ағырғылары сықыс жатқаны, сағым тыңны істілбенже. Базы ал қон көдір көстегетіл пырғынды, тоқыс бұл сайрының чылысай тұлтылча.